Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Glenda at taga La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Marigrigat kamila ang kinilakay ko. Ngem manipod di muras basi ti negosyo mi. Di tamat ang nagbaliw ti kabibiyag mi. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Glenda. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Makabannog at talaga ti trabaho ti Manalon lakay. Sumangpet ta na bambannog. Kun mabisbisin ngam awan pa'y naluto amakan. Kasapulan ngagluto tapay. Ano saan tati agtinulong ngagluto, bakit? Agarunak, tagarasaw ka mat iti bagas. Alaman nga rod lakay. Iparabaw tanto laangan itiin na po iti ugot ti kamote asidaan ta. Wala, naimas day ta. Isaw-saw ta iti bugoong kan kalamansi. Ay, kaanumat nga ta sumaya at ti panagbiag ta ay. Anos laang bakit? Basta gagat ta, kinagurnong ta. Anya nga ta ti daduma ang mabali na pagsapulan ay halakay. Panunutin tanto day ta, inton addan nawadwad nga ornong ta. Ano santa nga rod ti saan nga aggastos Wala, ano santa ti saan nga agatang iti naimas asidain ta. Adumot ti bulbulong di ta, mabalinta asidain. Anak ko, dandanimat gaya man ti kasar ni Daisy akasensin mau. Eso ay tatang, jak amo day ta Isu ti agwarwaras adamag. Hangam saan mat anaging bitar. Wan nga rod tatang, awan mo't ibagbagana. Uray masabsabat ko. Bayamon Amangan no saan namat akayat nga ihawis ti panagkasarda. Apay kumamot nga'y adi na kayat nga ihawis tatang. Amangan no napili laeng dagiti umatindar. Day talaang nga agpayso tatang. Amangan no basit laeng matisagana da. Kasta nga tatang? Kasta siguro Apay nga'y tasaan anaging bitar. Itati kasarti kasinsin mo. Ngam di man lang naging bitar met. Tapno malanitan kumamot ti subil da tao. Bay amon lakay. Anya nga rod no di na iyawis. Gundaway kumamot tin Tapno makaraman da tao iti karne. No makaramraman ka, di gumatang kalaangan iti karne. Uray kagudwat kilo laang no isong. Total, nabayag matan adita naggastos. Wansa ngagpayso bakit? Mapantay jay ili inton bigat. Si kalatan ti mapanlakay, isupay ti pagplete ta. Si kalatan nga roden adupay ti aramida ka jay talon. Alang nga rod, siya kun ti mapan ijay ili inton bigat. Si kamot gayam ti masabat ko, Glenda. Sa dino ti papanam? Mapanak ijay ili kasinsin. Ayun gayam, congratulations Nadamag ko ngamin ti kalkalpas apa nagkasaryo kin ni Pilo. Agyaman nak. Pasensya kan no saan kayo naimbitaran. Diyan lang amin amok mata makatulong kanyak ti inimbitarak. Siyempre, dakkel ti gastos mi nagkasar. Diyan lang mat namnamaag ang makaitad iti kwarta kada kami nga agasawa ti inimbitarak. Sapel ako mata maawatan nak. Ayos lang kasinsin. Sige, labsan ka pa'y. Anya ti panagkunaninsan mo? Saan ta nga agitad no kas pangarigan? Ta inayaban na ta, dumaray ti kasar na? Jay lang siguro namnamaan na adakkel ti itod na ti inayaban na. Nagalaskit di ti ugali day ta kasinsin mo. Kas di talaga ti ugali day di kasinsin ko. Kwarta laing nga ron tinapatigkin ko Bay amon, saan na bali tanakagata nga kun iti kagudwat kilo karne. Ilutom nga rin din bakit? Isigang mo. Ado tinatang nga inalak nga ilaok mo. Wala kay. Malamain. Ngabdi kay pay agaway na nakaw. Ilapas min amulaan day to'y tatang. Tapno awanan ti subyan mi inton bigat. Ay, unay kat ti kinagagat yung nga agasawa Kasapulan tatang. Narigat ti biyag. Sana mabalinti ag sadot-sadot.
Da kayo ngay tatang. Apay nga da kayo pay lang dito eh. Mapan ko man alaan tain wayway ko akaldeng. Nalipatak matain. Alang araw tatang, ingkayalanan ti kalding yo tanay, rumabiin. Wain, agawaan nyo mat nga ron nga ilapas dahil tayo mulmulayaw. Tapno makaawit kayo matain. Wan tatang, mabiit lang ang ito eh. Ne, sa dino ti papanan nyo, Glenda? Kan anya day ta awit yo? Mapan kami aglako iti apit mi. Anya ngay day ta? Mani. Ay, nagrigat lakit din ti biyag yung agasawa. Awan pa'y mat ngamin nakaadal kada kayo adwa. Imbag pa'y kanyak, di adal tinakiasawa. Ha? Uray saan kami ang nakaadal? Tawan mat ibadbadak may apadami a tao. Ken saan kami nga agtaktakaw? Amumi ti agtrabaho tapno agbiag kami. Ken naragsak kami. Uray marigrigat kami laeng. Ne, kasla madi mo tanti songbat mo, mandi. Ay, awan ti madi ngayong bagak. O sige, labsanda ka pa'y. Apay akas di matanti sungbat mo kin ni Selena lakay. Kasano? Kasla dalaok na nga insulto ti bagbagana. Pagproblemahan na kumangay, no agpada taasan ang nakaadal. Wan ang binaybay amlat ko man. No saan ko nga ibagatikas jay, saan asumardeng. Jay lamangin insulto ti ammo na nga ramiden kadagiti kaaruba na. Paspasen siya amlat ta idan lakay. Baybay am idan. Agpabunyag kanumat ni Selena akarubayaw. Kasta ka di tatang? Kaano ngay kano? Intong Domingo. Awan mat imbagbagana tatang. Nasabat mi itay agsapa. Ngam awan mat imbagbagana. Ay naglokaon. Katno kaarubayaw amismaw. Bayan nyo latan tatang. Jay laeng mat manglais kada kami nga agasawa ti amudang aramidan. Ay, agan anos kayaw anak kaw. Haddan tumatlat tagumin awaan ti panagbiagyaw nga agasawa. Adun ti urnong tabakit. Ata natipid tamat. Saan tamat agastador? No umanay ton ti urnong ta, adda kayat ko agatangen a second hand a tricycle. An-anom ngay? Saan mo nga ibagang agpasada ka? Saan? Isu ti usarin ta amapan mangilako kadagiti produkto ta. Addan nakasarita ket adda muna amabalin a pangipanan kadagiti apit ta. Dakdakkel ti mapaglakwan ta, no ijay mo ti pangilakwan ta. Kasta ay alakay. Wen bakit? Iso abasit pa'y nga anos. Makaurnong tantaon iti igatang ta iti second hand at tricycle. Nagatang tamot langin ti kaya taagatangan, bakit? Anya ngay ti planom itan lakay. Adon ti mabalin nga apitan ta amula ta. Prutas, kaskadanatang. Apitan tan. Sumurot ta iti amamaw. Isuro na kadata ti ibagbaga na pangibagbagsakan da iti lako da. Sige nga rod lakay. Rogyan ta ka din ti agapit. Uwan mangalata iti balon ta. Tapno saan tan nga agawid inton aldaw. Sige nga rod lakay. Isaganak ti balon ta. Diyak impagaro pa kastoy kadakkel ti paglakwan ta lakay. No ijay baryo laang nga ilako ta dagiti apit na. Kat barya laang ti per kilo. Iso nga mintimbaga kanyak ti amamok, bakit? Talaga dakkel ti kita. Sapay ko matag na nayo na kastoy lakay. Agmula tamanen, tapno addan tumanen apitan ta. Planok ti aggatang kadagiti natengmet dagiti kabaryuan tayo. Tapno agbiyahi tamanen. Aywan anya. Tapno saan tan nga urayan nga agbunga manen dagiti mulat na sakbay nga agbiyahe ta. Wen. So ngayon ton bigat, agsursurak man kadagiti kabalbalayan, no asino ti kayat na nga gilako itinateng na kadata, wano prutas da. Sige ang arod, lakay. Lakay, medyo dakkel matan ti urnong ta. Anya nga tano gumatang kamat iti baro at t-shirt kan pantalon mo. Ay, saan pa ilang, bakit? At dayor urnongak. Anya ngay, papintasan ta ka din to'y balay ta? Sumarunon to ti balay nga yurnungan ta bakit. Ngamno ita, kayat ko ti gumatang iti dakdakkel alugan. Anya?
Una, tapno ad-aduan atang ti maibiyahe ta. Ay, wala niya. Mayat nga agpayso day taan na panunot mo. Lakay. Ay na, makitak at talagat imasinsuan ti Biagyaw, Glenda, anak ko. Wen nga rod tatang, kat day talaunay ti pagyamyamanak iti Diyos. May sakayaw kadagiti kadakkalan ti balay na dito'y baryo tayaw. Wen nga rod tatang, kat amuyo, mariknak itan nga ado ti umasidag kada kami kan lakay ko, itataadaan kamin. Kasta ka day, anak ko. Wen tatang, saanan akas laidi. Akas laawan makaamam mo kada kami. Ne, si kamat gayam pilo. Anya ti masapul mo? Siya kung ti imay, mabain ni kasinsin mo aday si nga umay. Apay ka no ang mabain? Adang amin kayat mi nga ibaga kumano o manugot kayo. Anya day taaya. Ibaga mo no anya ti kayat mo nga ibaga. Agpabunyag kami. Kat no mabalin ko alaan da kayo kanimandi aninong kaninang ti inaunang anak mi. Ay katun Sige, taibagak kin ni Mandi. Agyaman ak Glenda, manugot ka. Ita, umasidagdan ka data. Tamakita dan amayat tibiyag ta. Day tangarod mo timadlaw ko lakay. Di nagkasarda. Di data pinagan ano nga inimbitaran. Itatamayaten ti kasasa tibiyag ta. Alain datan aninang kaninaong ti anak da. Mabainak mo't amang pabain iti asawa ti kasinsin ko lakay. Bayam lata na bakit? Hangam, unahin. Di da nga tagbain. Pinabainan na kapay di ti kasinsin mo. Wan nga rod alakay. Ita, nagturod da nga rod nga umasidag. Adda ka mo't Selina. Anya ti masapol mo? Kuwang, Glenda. Agurigor mo tandya anak ko. Kat, atap ko nga mga na dingge. Kat, mapan mo ipa-check up Awan nga rod kwarta kita. Manunabulan at delay ti sweldo nila kay ko. Pangasim man tapautangan na. Alan Glenda. Amo kada kwartam. Pangasim ka di at tapautangan na kon. Mano ay ti utangam? Uray 5,000 ko Ala, mabiit lang nga rod taala at utangam. Agyaman ako na, Glenda. Ay, sikala ko man ti inalak idi aninang ti anak ko. Kasano ko mga alaan na kaninang idi, kat permimot arigat mi idi, taawan na kaadal kada kami kin nila kay ko. Sige, taala at utangam. Jak malapdan tingiwat ko itay umututang ni Selina, tatang. Kat malagip ko timbaga na, asaan kami anak kaadal kin ni Mandi. Baybay amlat taidan, anak ko. Makaamiris damat laeng. Nang runa, nasaya at latat ipakitam kadakwada. Bareng atatang. Tangay adan kayo iti mabalain. Saan kayo latan nga agim imawt? Tapno ad-adapay nga umasinso ti Biagyaw. Wan tatang, amok matkit di dayta, ngam no maminsan. Malagip kulat na ti pananglala isda kada kami idi. Sana bale, anak ko. Mayatan ti kasasadyo iti biag ita. Gapumot laeng iti kinagagat mi nga agasawa, tatang. Wain, anak ko. Kanalaing kayaw nga agimpay. Ita, tunggal adag pabunyag wano agkasar dito'y lugar mi, da kami kinilakay ko, ti kanayon da nga alain aninong kaninang, Mr. Lonely. Idinto ta idiawanan kami, kat saan kami ama imimbitaran. To'y pagayam mo, Glenda. Agyaman akpagayam Glenda iti daytoy apakasaritaam. Ala, itultuloy yulata kinilakay mo ti aggagat, ken agbalin anasaya at iti padayo a tao.
Iti kasta, adupay a bendisyon ti sumangbay iti biyagyo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan Aglenda, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.